Hace unos días nos escribieron un mensaje en Instagram que una chica que iba a venir a este concierto ya no está con nosotros, tenía su entrada, creo que su familia está acá esta noche, así que queremos dedicarle esta noche a Jennifer Cueto, que seguramente va a estar por acá viéndonos. Y un beso muy grande a su familia. Y a Jennifer. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, till the rain on a sunny day. I know. See the rain coming down sunny day. Yesterdays and days before, sun is good, the rain is hard. I know we've been waiting for a long time. When it's over, so